Thingbung te, Thangjing te. Tuning sa sai sa munpi, Laimi te, eimi te, munpi kou pulu. They use no. Hi, hello. Sopmi le nao. Clear. Hi, hello, sopmi le nao ya. Seiboi Stanley. Lomlhang som hon. Tuni tarik 26 April, kum 2025 ni hin, Thangting Mulpu pa gam vetsahna in, Lomlhang som in khangthah ho, lom ho, huituma chilanga hi Thangting chungchang thu awareness hetchilna bol ding ati chu, Meitei ho kichat ji ham, kui kichat ji ham in, kiloikhomna kui akihepon, bol lou dingin asei uvin, keiho vang kaga lhung tauvin, jingkah pung 2 in kathou uvin, pung 3 in kakipat doh uvin, amun hi pung 7 in kalhung tauvin, kalal uvin, kachol lheh uvin, an kakipoh uvin, katui ho abei tan, kaneh thei ho abei tan, tua hi gangtah in kidal suh lou uva le, kabui diu ahitan, kalam tauvin, Thangting le Choinong thuchang kasam uvin, tua hi kahung kile diu ahitai, lhaset um lheh jinge. Ahung kibol thei nin lam kit dingin kaum thotho uve, kalung neo pouvin, kalhatai pouve. Lomlhang som, long live sei. Lomlhang som, Namsona, everybody. All line in here. Fast. All, all. Lomlhang som te. Namsona. Lomlhang som. Namsona. Lomlhang som. Namsona. Koima chan dou jou hihen. Namsona. Long live, Lomlhang som. Lomlhang som! Long live! Lomlhang som te kiloikhomna. Pakai Pathen, patei bu hen lang, damsot u hen lang, atoh athamo lon ding hen lang, nampi kithodohna, nampi gam le gou venbitna natoh atoh tung jing uvin. Kataopi uve. Bible lung kasim tauvin tua hi kahung kile diu ahitai. Thank you very much. Let's go.